Хьан да, хьан нана ялсамани чу дахана, хьо а ялсамани чу вахана. Хьан ден, хьан ненан даржа лакхахь ду, хьо лакхахь ву. Хьо вуьтур вуй боху Дала лакхахь? Дала боху: хьан да, нана лакхахь ду, хьо лакхахь ву. Цу шиннан даржа лакхахь ду, и шиъ дика стаг хилар бахьана долуш. Цу шиннан Ӏамал йоккха хилар бахьана долуш, цу шиннан даржа лакхахь ду. Хьо иман диллина ву, хьо Ӏеса ву, ну маца вахана ялсамани чу ваха йиш ма яй хьан, хьо Ӏеса валахь а. Хьо чу вахара ялсамани чу. Хьайн дай-наний дика далахь, боху Дала Къуръан чохь, и доьзалхо вац. Цара йина йолу Ӏамал йина вацахь а, цу даржехь хьалаваккхар ву боху. Аллаху акбар. Ойла ца била. Эвлаяийн тӀаьхье яц, эвлаяийн доьзал вай церан лерам бо. ХӀунда бо вай церан лерам? Дера бо, и эвлаяийн тӀаьхье уьш иман диллина хилахь, уьш мел чӀогӀа Ӏеса балахь а, оцу шайн дай-наний даржа дӀагӀур бу уьш боху. Дала боху Къуръан чохь, хьажалахь: «والذين آمنوا», иман диллина болу нах, «واتبعتهم ذريتهم بإيمان», церан доьзало иман диллахь, «ألحقنا بهم ذريتهم», царах дӀатухур бу хьуна боху церан доьзал. Церан дарже дӀакхачор бу хьуна боху уьш. Хьажалахь: «وما ألتناهم من عملهم من شيء». Цара йина йолу Ӏамал юй, церан дайша, церан наноша йина Ӏамал юй, и эша а ца еш, хӀокху доьзалхочо йина Ӏамал яцахь а, цу дарже хьалакхача. Ну и дай-наний дика хилар бахьана долуш, и доьзалхо ялсамани чу ваханчул тӀаьхьа цу дарже хьаваккхар ву боху. Аллаху акбар. Ибн Ӏаббаса боху, хӀунда воккхуш ву боху. Ибн Ӏаббаса боху, и цуьнан дай-наний гӀайгӀане ца хилийта хьавоккхуш ву боху. Шен доьзал бахьана долуш Далла и дай-наний дуй, и шиъ гӀайгӀане дала лууш вац Дела. Ойла ца бела. ТӀаккха вай муха бийр бу уьш гӀайгӀане? Ойла. Хьайн дай-наний гӀайгӀане муха дийр ду ахь? Далла ца лаьа хьан дай-наний гӀайгӀане дан, хьо бахьана долуш. Вай бахьана долуш и дай-наний гӀайгӀане муха дийр ду вай? Дала и шиъ гӀайгӀане дан лардойла вай. Дала декъал дойла вай. Веза хилла волу Дела, оха дина долу тхан къинош гечдехьа. Шорта хилла болу хьайн къинхетам тхох бехьа. Тхан дай-нанех бехьа. Тхан доьзалх бехьа. Тхан бусалба вежаршах бехьа. Тхан бусалба йижаршах бехьа.